Ziyán asé añárar wotán cúnar Arkan hoiyóre. Ziyán asé añárar wotán cúnar Arkan hoiyóre. Arkanore suke raikkúm Rohingya fonná foriyóre. Arkanore suke raikkúm Rohingya fonná foriyóre. Ziyán asé añárar wotán cúnar Arkan hoiyóre. Buli. Alhamdulillah, aññí yó onorár dua borhote bála así. Hás gorí Allar ogóna taarif cúkuriya nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore durud bizonor baade Rohingya Talimi Center online boardot zedún mastor ókkol asé, edún añár torfóttu salam ar dua. Hás gorí Rohingya Talimi Center online boardot zibá director mastor Abdul Korim sáb asé, ibáre Allaye hár thaimor mazé musibotottú basai rakók, hoyatore lamba gorí douk, gaar mazé aram rakók. Ar zibá añárar mastorni mastor Semon Nara asé, ibáre Allaye zehen hafezare aró kúla gorí douk. Zibáye niki añárare homor mazé, cóoror mazé, asanor sáte Rohingya fonnáre buzái di faijjé. Hás gorí aññí añár kessú bóinaindóre kessú hoiyúm. Ze bóinainné niki behar cómoi borbad di féler, abar zaba hamot. Ekkale bábiba, abar zaba hamine tuáñre kessú gorí nofaribó. Adda asé fonná sára e duniyar mazé kiyó nái. Education is very important for the girls. Fonná hoóde yían bicí zoruri maiyafuaindólla buli. Hétolla. Aijja fonná sára óiye buli añára suk tái añdá óigiyói. Hár decé añáráre beelomi hoiyaré dháki farer. Kiyólla? Añára ekkán saittám de, fonná foillé yó, fonná nofoillé yó, óliyo noóile sulár duare zaa foribó hodúa. Hotá yían añárár murubbi ókkole fúni añáráre hoitó. Ítara añárár miyúmor fiucarore dase borbad di félaiyé. Kiyólla? Hénnan dase añára matár mazé golaiyé de hétolla. Ó maa boinain, yían matáttu niyala félo. Thaimor uore morotfuaindóttu yó zaa fore sulár duare. Jas maiyafuaindóttu zaa fore de noó. Aijja soó, hár ekkán decór mazé, hár ekkán decór mazé maiyafuain ókkol fonná ola, dhoktor óiye, nais óiye, boóut dhílla óiye de asé. Aijja añára Ruáingga kessú noó, ziín óiye híin bidecót zaiyaré óiye de. Añárar decór mazé ói nofaré. Kiyólla? Izzot siné de. Añárar decóittaye bicí izzot siné. Izzot siní añárar fiucaroré borbad di félaiyé. Ze maiyafuwa hóraf óibo, híba dhebalor bútore hóraf óibo. Ze maiyafuwa hóraf nóoibo, híba dase bazaror uore hóraf nóoibo. Ekkán hotá monot raikkó, attá asé fuaindóre belain noraikkó. Aijja añára elóm sára óiyi buli, thiañ di biyá gorá forer. Aijja añára elóm sára óiyi buli thiañ diyaré biyá gorá forer. Elóm sára de etolla kiyé thiañ sára biyá nogorér. Añára koumor mazé, añára zator mazé bicí bála bála ham ókkol niyoler yá. Mana goré yá kiyó nái. Uzai doiya bekkún. Gasót tulí doiya asé, lamoiya kiyó nái. Ó boinain, aijjó ken nizam mari roiyó. Eén asanor sáte fonná fori mouka faite onorá behar cómoi borbad di felor. Ekkale hañdiba, ekkale hañdiba. Ze fonná niki tuáñre hábai der maana, e fonná onorá golai nolor. Aijja onottún, aijja fonná noforor, háilla one fonnát onottún fuain óibo. E fuainnún, e fuainnínor muúmor zindigi one borbad di felor. Kiyólla? One fonná noforódde etolla. Onor zamaittú házar fonná tákouk, onor zamaiye baáttu hamai aní onoré dibou de. One fuaindór fas mastor. Oune ziyán cíkaibá, fuainde yían cíkibóu de. Bafor honó hotá nái. Hétolla ounottún tíyan diyaré hotá iín hámaka fúna foribóu. Oune fuaindóre ar beláin noraikká, suk tái adá noraikká. Aijja, sane zodi foón noditóu, suké keéngorí dekítou? Yían bafo onora. Sane zodi foón noditóu, suké keéngorí dekítou? Ar suké has gorí zindigi tó nofaríbou, sane foón nodile. Yá yó, ó bóinain, onorá zodi fonná noforó, onor fuainde keéngorí fonná cíkibóu? Yían bafo, deeply bafo. Ar hotáre lamba nogorí, aññí eggúa daily life or babote sobok foijjúm. Adda asé, hás gorí aññí hotár mazé bout dhílla hoi félaiyi, ar hotár mazé golti óile sorry, maf sai onoráttu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí añár lesson aññí cúru gorír. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Gar safai. Ze honó manúic saf sutura tákito saá, saf sutura manúic ze honó zagat kamiyab ó, oinno maincé yó hítallói dola ói kúci ó. Ze fuainnúm saf soiyót táke, tará beggúne doiya gorí. Ferot fuaindóre kiyé dháke óitou node. Tarár hoórottú bac uçát táke, héndilla fuaindóre háñca biyaraimma dehá za. Saf tákibolla buli kessú dorhari hotá ól asé, ziínoré ebbere noforón saá, muk ar dat ólore saf rakón dorhari. Híinoré saf norakilé galottú bac aiyé, bout hozomi ó. Hána hoónor baade yó bála gorí datoré saf gorí kuli gorón saá. Dat ólore biínna gúmottú uçí ar biyale gúmor age miswak mazoni yá toothpaste loi saf gorón saá. Suké añára dekí, zodi híinoré añára saf norakí, tóile añárár zuti komzur ói zaiboi. Lekíti foriti ar Alla taala banaiyé dé jiníc saibólla bóli suk bála ó bicí zoruri. Hétolla añáráttu sukóre sáf sutura rakón saá. Hát ar nok óuloré yó sáf rakón bicí zoruri. Nok zodi lamba ó, tóile héçe bútore sáta zomi táke. Hétolla nok háñca baiththá ar sáf rakón saá. Meçi ar sáta óri kélaile yó fuaindór hát théng hoñsora ói zagói. Ar híinor zoriya biyaram ó. Hétolla hát théng sáf rakón bicí zoruri. Hoñsora jinísottu háñca dure tákon saá. Hána háibar agottú ar hái baade sábun loi hát dúi felón saá. Iín yó dinot hoó ekbar hát muk hána háibar agottú ar hái baade sábun loi hát dúi felón saá. Iín yó dinot hoó ekbar hát muk fottí din gaa dúi felón bicí zoruri. Híanor zoriya guñça gaa sáf ói zagói. Gaa sehét ola ó, tóile híinor bála, ar tóile zehén ó bála ó, ar lekáfora tokkóri buzónot aiyé. Añáráttu fottí din túra gorí, túra gorí, túra gorí kuacó gorón saá. Híinor zoriya guñça gaar híssa zar ham taré goríbolla toiyar ói zagói. Yad rakó, bála sehét kamiyabi ar bála hóiyator sabi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar bidiyore sóiyadde fúnoiya beggúnore cúkuriya, jazakumullah khair. Aiyédde bidiyore thaim mozin faibolla bel aikonore sabo, sabskraib goró, laik goró, cíyar goró, koment goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ziyán asé añárar wotón cúnar Arkan hoiyóre. Arkanore suke raikkúm Rohingya fonná foriyóre. Arkanore suke raikkúm Rohingya fonná foriyóre.